ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯥꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯖꯅꯤꯡ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯁꯦꯠ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯖꯤꯡ ꯍꯥꯔꯧ ꯈꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯟꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥꯕꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯇꯟꯗꯟ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤ ꯇꯟꯗꯟꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯩꯅꯕ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎꯅ ꯊꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯕ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯅꯥꯛꯂꯒ ꯈꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯥꯆꯧ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯅꯤꯡꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯣꯠꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯐꯕꯁꯨ ꯄꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕꯁꯨ ꯄꯨꯔꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯦ ꯇꯥ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯔꯃꯨꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ ꯅꯪ ꯎꯔꯛꯇꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯡꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯌꯦ 이만희 시민의 그리기 하이람드리노 다소 난 그리기 하이람드리노 ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯀꯞꯂꯤꯉꯩ ꯅꯨꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗꯨ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯀꯞꯂꯤꯉꯩ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯧꯗꯨ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯉꯧꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯁꯣꯝꯗ 이때면 뒤우리 레이머또나 앙어 아이시들 레하위 하이 또 너희 따서기 밑담세 레콩각당하이 와형때 땡톡롱키기 떠보니 이때마 호렌 파자나 ngalakanda 에번 생도기 피수 레코머럭다 밤질럼버기 로이는 모알리 때마 앙어 그이수 라붐 팜나땡 융기미다 아이시들 레하위는 또 마하이 앙어도 싸우럽나 이때마 아이가 자크시라오 ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯐꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯧ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯪꯉꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯣ ꯅꯪꯒ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯁꯨꯛ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯈꯪꯉꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯦ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯣꯏ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯇꯩꯃꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯉꯁꯤꯃꯨꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯉꯧꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗꯨ ꯑꯉꯧꯗ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯩꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯊꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯔꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯂꯛꯇꯅꯕ ꯃꯈꯣꯛꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯠꯄꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤꯁꯦ ꯑꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕꯅꯤꯗ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯥꯃꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯉꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ
ꯑꯉꯧꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤꯗ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯨꯔꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯔꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯗꯣꯏꯔꯥ ꯊꯣꯡꯈꯣꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯗ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯀꯨꯔꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯁꯣꯝꯒꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯣꯏꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯊꯣꯡꯈꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯁꯟꯖꯥꯕꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯅꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯍꯤꯛꯄꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝꯂ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯍꯤꯛꯄꯤ ꯀꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟꯅ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯂꯒ ꯍꯤꯀꯨ ꯁꯤꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯤꯀꯨ ꯐꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯗꯨꯕꯣ ꯇꯨꯃꯤ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯀꯣꯛꯅꯦꯅ ꯃꯣꯠꯃꯟ ꯂꯥꯛꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯝꯆꯦꯠ ꯀꯋꯥꯏꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯤꯛꯄꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯅꯪꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯛꯏꯁꯦ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯀꯥꯁꯦ ꯍꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯉꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯖꯠꯇꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯅ ꯑꯉꯧꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯂꯧꯅꯤꯅ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯉꯧꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯈꯤꯁꯅꯤ ꯀꯨꯔꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤꯅꯤ ꯁꯟꯁꯦꯟꯕ ꯑꯍꯜ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯥꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯅꯤ ꯁꯪꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯂꯤꯡꯂꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯏꯁ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯁꯛꯂꯦꯟ ꯀꯠꯄꯗꯣ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯉꯨꯁꯤ ꯐꯩꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯩꯗꯧꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯌꯥ ꯀꯩꯗꯧꯗꯦꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯔꯤꯔꯣ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁ ꯋꯥꯒ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯅ ꯑꯉꯧꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨꯈꯤꯅꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯉꯧꯒ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯥ ꯇꯧꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯅ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯆꯞꯄꯒ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯉꯧꯗ ꯐꯣꯏꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯀꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯧ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯣ ꯃꯅꯤꯁꯪꯗꯨ ꯄꯣꯠ ꯊꯥꯕ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯐꯝꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯪꯂꯨꯔꯤꯅꯦꯒꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯤꯁꯪ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯨꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯇꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯨ ꯂꯥꯛꯂꯨꯅꯨ ꯆꯩ ꯆꯥꯗ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥ 2ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯉꯧꯒ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯧꯗꯨ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯉꯧꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯈꯨꯆꯥꯗꯨꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯂꯩ ꯃꯇꯣꯟꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛꯇꯨꯗꯤ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯎꯗꯅ ꯃꯁꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯉꯧꯗꯨ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒ ꯆꯥꯛꯀ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯐꯥ ꯀꯥꯝꯂꯒ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯦ ꯆꯥꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯅꯕ ꯊꯅꯝꯃꯨ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯅ ꯏꯕꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗ ꯆꯦꯡ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯅꯦ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩꯗꯣ ꯑꯉꯧꯅ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯒꯨꯜ ꯈꯪꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯁꯤꯌꯨꯝꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯉꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯨꯅꯥꯜꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯄꯤꯔꯤ ꯃꯨꯅꯥꯜꯅ ꯑꯉꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯐꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯃꯋꯥꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯀꯜꯗ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ
Sini, Pajum set by the sea. Sanatoina, Ipal, how ni tiny, Ipal. I say Pajum de, but a celebrity, adore. So I wear the Shibugaino. Ah, ha, Pukning sang by the beginning. Hi, buddy, Nangi Pajum set Pinaba, I late Trabagan. I not dark river sing say, I'm a mum toina, loin and sing lacani. Say, see you already yarnida, ha. Ipal, Sidi, Naga set Padagi, Nasina, Yam Hina Pazav Mali. Ipal, I said, Salo, hey, Pajum set Pada, Chunganun in Namo, Harauda, gonna see tree. Sanato yek toki baga, Munalgi Mama Kundo do Sanley, Kundo na Munalda. Karino, Masigi ngang sina, Sidabung Sangay Sinabungo. Mabu yam na lubaniko, Masigi ngang siya. Ima, Pajum set you have a lot lamini. Ima, Angawi Torini, Saraga Pazark Sanida. Nang Madu Hagan, Magi had Dani. Singogi Masanabi Tadoi Sikibado. Mana, Migi Tadoga Kanezabani Baduda. Tadoigi Maramda. Seranga Turanga Bautam Siludana. Tadoiga no Paduga, Kainaba Numita. Tadoido, who Tatlaga Siri Duni. Ima, I could the boo, career on Waledana, Mana, Canada Caribu Haruduno. Som the Sanatoido, Nanbigi Mayum the Sun Tree. How's it Munalgi Yumda, Angoga Lingambaga, Lamatonga, Angho Wasingdo, Sanatoina, Nanbi the Tamcree. Nanbina. I take a kate Hayuke, Wimate Maduna. Je, Nangi Maramda, Adungatani, Yam Jerisi, Talingambaga, Ipal Munangani. O, Ipal Munan Haibada, Imabokna, Ipal Bokundo, Hatpanikainago, Yam Hayobani. O, Atudi, Ango the Higa, Patani Moina. Nganbi the Pamna, Lebakta, Gro Koni. Sanatoina, Je, Konopati, Lebakai. Nganbidu, Sanatoi the Fat Launa, Karapni Yengi, Sanatoina, Quim Yenuche, Ki. A Sardi, I keep a Sapamia Urakini. Nangausi, Karisan Sana. I came selling DJ, I am the Sun. Sanado Sakri, Nganbidu, Mana Hogari Lebak to the Yengi. Mana lebak the Hogari Badu, Angogi Matakta, Karigumba, Pata Bakrat or Haibagi, Ingit Utlibani. Angodu, Nanbigi Tungal the Leplaga, Nanbi the Kut Katlaga, Dapna. Nanbi, Tabro, Nanbia, Aya, Kumdini. Nanbidu, Ango the Yinglaga. Yum the Changapaka Zano Sipo. Nanbina Ango the Lawi. Kaino no, Yum the Dumsangapaka doge, ha, Kadogeba. Nan can it Dumsangado, Kautobana. Angona. City, Jangari Gabani, Nantolo Tutu, Sisi Piram Gaba. Nanbidu, Angong no poikra would put to the tole. Danjaduda, Nanbigi Mamma Manitonsu, Lake Mama de Gitogle, Manitondo, Ango the Yinglaga. I suppose, Sanato to get Taramina. Munangi Mapamasagi is at one with Tabli. Sanato Yumdani, Sanatoidu, Magi Mamana Puri. Matandi, Adumaina, being on the pout of Badra. Ha, Tamgadro. Ma, I Damoro. Ima, I do Galagano have any ma. I Damoroba. Jay the Mundanune. Nangyag the Taise. Miwakayam Tadori. Ha, Miwakayam Tadori. Nangyag the Ta. They sabi mas secret. Nasina mo, Mawa happy Maniton Sida. Amuk net nang Haribasin nang have the cup. Kaday Pizum, Tun Hondo. Tumbagi Piregan, I'm the Sapayaru. Hondo Tribasa. Sanatoidu, Maman Pubagi Kapli, Edugosom Dana, Nanbiga Angogadu, Nanbigi the Pamli, Angona Nanbida. Kiki or Lady Hero, Nanbi, Lady Duni. Nanbina, Imatola Kisano, Aduga, Kiki or Labanoda, Hangasi, Mangonda Hangasi. Ima! Tabro Ima! Manito Mundagi. Ho Tare! Quite don't know, quite don't sound in Muga. Yera, a city hide again. Manito no Tugli, Manitona. Ibunga, Nangbo, Nanbigi Matingsi, Kayam Queen a Pangmangam Kid Origin. Angona, Ine, Nanbidi, I get away. I do not, I nearly poverty, Maggie Karim to Alaloy. Oh, Hoi, Adore, I no wonder, Wang Amaka Hangin Ango. Karinune, I wonder boo, Kari Wangang to Nune. Hiding Budo, I don't mind a secret okay. Nanbina Mamada. Kainuima, Wangang Bakain Dorishina. Hangduido, Sasa Hangodo. Ibema,
haidoribu wase nangini-ko nang ngak tumina layo. Angaudo ipapakhatna ine wang pakhumdo kona tawrasi leidoba awatpasingdo hana pathokisi kuirineko mamaga unakhidabado chahi 6 helamini nganbe nganbina kuiri ado ai hausikti ipaga ningsing masangdrida ai hauzik pamisa nanga luhongba sikhaktani hoini hongbudi hongdorobani horen imoinugi awatpa posai-singdo leinaba imada hango haibani moi ahomdu imoinugi leigadaba potsing pathoklammi nongma leimatondu loingambaga hangsit langba thoklei loingambana leima aidi aikhoi anguse kamai ngangnani imaga basigada wari phajana ongta sasiku leima adune taso ibungodo hairasu sawi nganbigi mama masana kari mahai taksingkraba sano khangjeni aikhoi bungose taso ibungose zanjam sizin bisira moi mama masase yam kan khatli mana leima migi kokni yadrabadabu zanjana kailongna doinoda kanade yumdan sila imaga bazigado halakna briengusi loingambaga leimatongadu mayumda halai yumda munalgi mama loingambagi namabong oiba kundoga munalgi nabi tharoga wari saraga leirami munalgi mama kundona aina taraiba pause aranba amata yaudrabani ko aduna ibungodo amukta phamlaga wari saunoi ainaga hairuradi hanubi nang hatlage haidanane hairakadaurini munalna ima mayu sainiri thina phurpu namita wakhal poplau tani leikai mamangda hojik pakhang parakanda waraklaga imungi phattawdi loina uki draidana tumi leibani tharona mapa wari saraka themo nahani masasi I khenglibani napana sa khana jainabadu phajade munalna saurapna kari mane ngonda kedau ngamdeba nate aina ma ngangwa seiba warakpada ma ingonda khutta ghairib ha adum naga tawradi aidi isa nate hekta haigadoribani siba phau isa so aloibo isa so aloi haribsi loingambaga leimatonu du sanglei munana bema leima adumaina kharasat adubu kana satpadi yadeko isu masa phandoine aina aikhoi madi paraibu phaba mapokni suthanga uzaba phangdoribani kundona khangi bu isana nongma nongmagi sonjilakpaga aibu nangkhijrane thabu thajajeda leimatona mabo kundoda phagi tawri leimatona adudi bubo angangse hayengta posira mubokna unaba angaubi haihai ni nangbo tha mari ta ngaribdo karamaina hayeng poke haibano ni nangbo loingambana bubo nasu tombagi luhongbaga yahdo yang waliko aduna isa kanaba aw yam chasiko aidi angaugi nu pidi yengning de hebo munal angang sing leringai wado phajana utamamu tana tana natradi ai saurakani ko manitoni mayumda salaga ibungodo aina soidna phururani mapa masa mamo moi mayamdu angaugi maramda kari tawba yabage kana khanarami numidangni leimatondu loingambaga tumli leimatona loingambada tachau tai leima tachau ibungosi ngasisu halakte mana tarisa leikai mitnaba yaroklabadi soidana dasa taragani ko aisu kari haraga wakhal tandunu khangjawai purubu nganglubu yabasnati maramdi pakhang leisabi gi marinina mayum pam phau yarabasida aduga khangnagano koigano haibasu mani yadi dawriba adu taso ibungona nganbi lawba kishungamni thajadi maming leibi mama masani masya aikhoina haijinba sunati mase ibanina leisaringi matamdagi maming atam tharaklabani adu hairaga kainam ningsinglei ibungodagi nganbina uta kaya lamni taso aingondagi bu hangum tawbani nganbido aibu ibungodubu nganbi hoidaga leiba sala auta yengusira ohoi taso no yengbiruso pare nang leramo amamani tu halangan bayaba matam nate nang hausi loingambadu angau gauba saikre loingambadu nganbi hoige thongal yorakpada angaudu nganbigi mama manitonga mangolda khatnaraga leirami angau tonna manitonda phingna
ngang wa noi ne ngang na bayat adubu itai maga ta sau gi ming palaga usita wadi ngang ka ai yamana ngan mi gi mateng saw na pangina yani mata gum itai ma yamba ipai ma palaga phajada wadi suka ngal ka koi ne ngan bi na as yare ka do bagi ima ango na su to kai do ke ka shu na ta wasi gi yum thang na ba mi ga mana kong singal le noi na ango na noi hai di kai no ngan mi nama da hayo du di noi nama du da mateng pang to wi man khang ga drai ra ga hen na sa thi rak le ne ha noi she kai no ngau nan na ngang du da nang su ai ni yum da ga chang han na to ba si da yum bu sa rak le ne ha noi gi na ya mana tai mana imai sa bu hul la ga ngang la ga nang gi na rel sa re kai na ga yum si gi nu pa sa rak ka noi na ya mana tai ma noi na pa du na imai sa gi maram da ngang ni mangang la ba su ai khoi nok la ga atum taw hai ra ha to la ga ta ga ja ba nang gi na ma na pa na chi nau ka yam izat le ba mi no ha noi isa kyam le gi angau tu gan bi da khubang na haisin da thajin ki angau ka mama masa du ga aroi bi da phuna re loingam ba su sen si le angau tu tawba ngam bi mama masa na phudha re loingam ba du yung na sen sin ki loingam ba su angau gi mi sang sang le moi mari phajana phuna re moi mari phuna ba da maniton gi leiba ki phaklang du thomjin na ba da chabak chabak ke le angau tu phana kan hingsa bi mama masa ka phuna ra ka su mi ngam ba da mapa leitabi ngan bi ga maniton gana angau tu khoi ba phoi ba tha ba taw ba da phana phajana poppe angau da mama masa na phuri ngai loingam mana mama masa du matung da gi tap tap pai ra ga lam tara tara bu lap na lang thokhi mama masa du ura sekpi dong na sala sala ga pai thokri maniton du hodong dong na ngang la ga mayam ba si di karam kan li salai ba adudi ngasi masi manaw se iwa phu bugum na phutha ba ta re ngam jagana ngam da ba gi thabak su lai loingam mana angau da ibungo nang na ngasai dagi atu kana law khong da dawri bdo loina lekai gi mi yum thang na bagi mi am da tholak tab ta so ai tom da law ban na kanam tholoi hoine nang na law bu kana ta du nok le kap le su khang da bu khonjel du da khonjel ne na usi gong ne na hawrani adu na bu hingsa bi ma ma sa si na to lam ni bu si as ai du na ta so mama ma sa sa singi ko yam su ngami ai ngon da sukti na phuba thinba thoma tori se charoi kwa ma khol ma mi sing se ching law de tumi ne ngon da pangam lam go thomi hoi ne adu ni ne ai na su khalle ba noi hum phunari da ai na uba da amangori sa na ma lu re mama ma sa si na nangon da koi tan tan na si da ai di nang na law budi usi mali da na aduga kappa da na mu nok pu mali da na as yar da so mai na morom sa bu ga angau tu mamai da tap tap pai ra ga ta so ai ma sti ise ga ra ma ta so ai ma si loi se ga hey hing cha bi na ma sa no ni ta so hing cha bi ni le ram che kai ja khre mo ni da angau du koi lei le ra ga yeng li ngai ngan bi ga mani ton ga du masi manau tam na yokok amom pai ra ga chen si lei loi ngam ba na ibungo nang swai lei ai tau ge ma si di mani ton ngan bi da mayam ba se hana taw shirei bi ma ima yokok sina lamba hana phangba do adu hana kallasi adu di mayam ba se hana yeta kallasi da akan ba hana hatana asun ba hana hatlebra ya ima ai si yokok se kanna ba thangale ko ya yokok se yam lumi ma hingsa bi mama masa du loingam matam na yokok to haikat laga sensilak paga loingam bana ai masi di ngasi mama masa se mapha ma khangna warak lam da bi ya ye bukna sanarak trasu mi gi matau tambada mupa le taba ingon da kas iya hai loingam bana maniton gi makhwang du tap launa pairaga krak launa laksilaga sumang matonda chahi mari hen hawraklaba sauri pami marak tu da lakta langsinki maniton du khuzam da yawba phatau ti gumna paisinki maniton du ik hairaga tumina lekri nganbi du mamana sauri marak da paisinki bu du ubada ima hatle ho ima hatle lekai ima hatle angogi masiman ongna ima isagi izat laure ho kana kana leke ima isagi izat angogi masiman ongna lawbi re angau du nganbi ki manakta tapna changlaga atuk na chinchiba nangdi khupak sina tu
ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯧꯅ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗ ꯈꯨꯕꯥꯡꯅ ꯍꯩꯖꯤꯟꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯞꯄꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯑꯉꯧꯒ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯕꯣꯛ ꯀꯨꯟꯗꯣꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯐꯨ ꯑꯌꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯗꯨ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯗꯨ ꯑꯉꯧꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯑꯉꯧꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯋꯥꯇꯥꯅꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯉꯧꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯍꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯕꯦꯝꯃ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯝꯃꯤ ꯈꯨꯝꯅꯔꯤ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯝꯗꯅ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕ ꯈꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯂꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯅꯒꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯗꯅ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯁꯥ ꯌꯥꯅꯖꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯐꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯋꯥꯈꯩꯅꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯪꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯌꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯉꯧꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯐꯗꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯩꯃꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯉꯧꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯃꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯤ ꯈꯨꯝꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯅ ꯂꯩꯃ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯎꯏꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯂꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯏꯁ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯣꯟꯊꯣꯡ ꯊꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯉꯧꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯉꯝꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯟꯈꯠꯂꯒ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯣꯠꯄꯁꯤꯡ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄꯗꯧꯅ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛꯂꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯜꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯅꯥꯈꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯗ ꯀꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯕꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯎꯝꯁꯤꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗꯨ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯃꯨꯛ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕꯁꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯎꯏꯗ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯒ ꯍꯤꯡꯉꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯒ ꯉꯧꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯗꯨ ꯎꯏꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯒ ꯉꯧꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯍꯧꯔꯤ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯁꯨ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯉꯧꯒ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯏꯄꯤꯡ ꯄꯤꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ 10-20ꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯟ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯐꯝ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗꯤ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯧꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯈꯨꯟ ꯄꯨꯕ ꯑꯍꯜ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟꯗ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯉꯧꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯅꯤꯇꯣꯟꯅ ꯃꯔꯩ ꯀꯣꯜꯂꯞꯅ ꯇꯥꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯉꯧ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗ ꯇꯥꯗ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯑꯉꯧꯗ ꯑꯉꯧ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯎꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯧꯅꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗꯨ ꯑꯉꯧꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯈꯣꯠꯄ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯣꯏꯉꯝꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ
uron tumlambadagi mapana thoklubada isalse inakta leplaga leirambani madudaydi khangboi kariboi khubakna tharubani ado ai magonda adugumba tabada hangoi tukasaba thabakto ai tawkhiba leite nganbina loingambada sauna nang sinchiga aise dasina nawgi nu piro ha loigi nasina anigi marakta ai lago dosi kanano haibado hausibak lekai takadabani mayam da murum sonai khundinabadu warep ama lawba ngamda loisilami ngasigi numisigi numidangi loingambadu mangolgi surida leimatona kollaga thamoi sokna kapli munalga thorogasu imungda kapli loingambana leimatonda leima aidi izat pum lei loi ai higning ai sor hoding je leiba ai sor hoding je leima su kapli kahigi ai koina tawdaba thabakpu tawi haige do ta so wakal sontagano tasawge lady haying nongan mapawda ngaisi aduga aranmado aina soidina puthokani nongalakpadani sansen ma tomsongna munagi yum tana kapaga selakpado tomsongna kaplaga selakpagi maramdi thongkhong da hoba kurau pambida loingambana thauriyal hobagini wari sigi hobada leimatona loingambagi mongphamna kaplingai angaudu mayumda laklaw matungi numidangi angaudu lekai gi mi kanamta leitabagi khudong saba lauraga mayumdagi lauhida kauta ama makhutna chena pairaga aina namana sa hatana topa madukanta itei mena gono parori base kharama kai phagani kadai mama saki mama sa du yim yorabra aina maning samulak lakli base oh mama sa se chak thong loiraga numidang sida hikpi kai nari malai mangon da family boy ani se lamsani lamgi sa ani se numidang da hikpi kai ba fai khangde phate khangde masidi moini ne sana ba safu yan sida lohidang se hek khajilam lage ayukni leimatondu thongalomdagi mayumda nokfe tawna sanglakli angausu matai mabu ngairaga phamli angauna matai mada idema moy mamsa do kamai siriza leimatona ngauda noklaga yare nangsu tumina dum leiro hausikti imungda sango tu aina ngam leirise semdu ulo angaudu matai magi matungda angang wasadongna songsong tuna sangki angaugi matai mana khangi madudi hingsabi mama sadu angongna mayamagi laman khumlibani haiba asumna phatraba mama sagi misidu matomda siminabani hainaki legai phatraba angang sanatoisu mamaga mapagana marang kaina waraktuna asumba afaba lambi de chatlanduna nena taba lekai ma oina ingna sikna leiki